Ӕрыгон музыканттӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц ӕркаст Сыгъзӕрин уадындзы. Сарӕзтой йӕ сывӕллӕтты аивӕдты скъолайы. Фестивальмӕ ӕрӕмбырд сты Цӕгат Кавказы авд регионӕй дӕсгай ӕрыгон музыканттӕ. Ацы аз ӕркаст егъаудӕр у, 60 архайӕджы бӕсты 180, номинацитӕ та цыппар. Ӕвзонг лӕппу Елдар Балкаров Кӕсӕг-Балхъарӕй ссыд, йӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзӕн фӕндырӕй цӕгъдынӕй. Ӕркасты руаджы йын фадат фӕцис Цӕгат Ирыстонмӕ фыццаг хатт ссӕуынӕн. Куыд ӕцӕг артист, афтӕмӕй сценӕмӕ рацӕуыны размӕ йӕхимидӕг тыхсы. Номинаци «Народные инструменты»-йы ӕппӕтуарзондӕр балалайкӕ ссис. Кӕд ыл зын сарӕхсын у, уӕддӕр конкурсы архайджытӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисынц. Ӕркастыл нырма дыууӕ азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы, фӕлӕ йӕ архайджыты нымӕц рӕзы. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ма йӕ ӕртӕ боны фӕдӕргъвӕтиндӕр кодтой. Иу бонмӕ конкурсанттӕм байхъусыны фадат нӕй. Кӕронбӕттӕны сараздзысты гала-концерт. Уым равдисдзысты хуыздӕр номыртӕ. Уӕлахиздзауты та схорзӕхджын кӕндзысты зынаргъ лӕвӕрттӕй ӕмӕ сыгъзӕрин уадындзы статуэткӕтӕй.